dau no pang selfie lo ta. Ni. Ram ki ho, no goi mak khe ram su ta kum dian se. Deu ko ho, zeu da ko ho. Param di ni. Masai su de mang ta, ran wo he. A koi no de, a koi no de na, wo na. Wa ke, koi no de tu te wo masai wo ke ne. Phak lo, kaniw zeu tang mang wo, phak ngam kari. Pa he. Ke ai last ko wo na zeu tang na. A koi no de, koi no de wo ke. Wai thai, thai la gan la si. Katho lou re, Aadhaar nai de. Kai kumna, kathin kumna. Kaphone kumna lou ai. Ram lou tu guay nu, khang ram lou rai. Kadui lou. Katho ni kha lou. Katho kha lou, katho kha lou. Okay, granted, granted. What's your name? Let me know. My name? Yes. My name is Karan. Karan. As, congratulations. What a big name. What a famous name, yeah. Your good name? Huh? Your good name? My good name? Yeah. My name is Goi Thui Guang. Goi Thui Guang. Goi Thui Guang. Very nice. Goi Thui Guang means, you know, meaning, come good. Oh, so, man, if you see me, you can call me come good, na. Come good, understand? Yes, come good. First come, after good. Come good, meaning come. After, to first come. Mane first come, after good. My name meaning is come good. So if you see me, you can call me, "Come good. How are you? How are you doing now?" You can speak me. Come good na. Kazim, kazim, zau de. Si. Hei de, tai me de. Si. Si. Hawai de ni. Kumna na, mascara tw rui na hei tei na si ai tei mak ge, kalan tei tei lam tei rui, katina kara bam ni na ni, tau tei kathan bam the zau sam lou o, tei bam tei ni. Ai mascara tei bam kum tei bam the. Oh my God! Wow! Okay.